Kalizi wandzani wenyi udunga ze mbawa za matangazo ikao ndo rafungatsana pvadzima, hama Comores Info, wadjau, nana habari za ntsini mwa pvanga, ula Mbeni 9, pvatsina usahau, nana wadjau, habari za Mirereni, na assalamu alaikum. Baada ya ze voti uhisa, rika wadjibu huka siripare mwananyasi Alwaza, ikao ndo yaka udhwamini ye coordination yahe direction de campagne ya Mwinyi Baraka Said Swalihi harumwa mdji wa Ntsi. Alwaza ngudjo djitamka zile randa zinu izo. Alwaza, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, ze voti zihisa, riono ye makandida wo watsanu waka nkonyo ndzima, ani, izo wazirenga hindri, omsomo wa urenga pvala. Omsomo ri urenge mwindji halisi, ukaya ho ukweli, wanadamu ngwao ma déçus, ukaya eza djiri zo ndo waka uzilinda. Wanadamu ngwao ma déçus, usoni mwa opposition, au usoni mwa? Wanadamu ngwao ma déçus, usoni mwa opposition. Ukaya opposition ketsi ya kweli. Donc, wala wandru waka uroro wanadamu ha faida zahao. Donc, rihundru msomo wa mwandzo ndrongoo izo, donc, leo inu karina uamini wandru tsena. Ewa. Karina uamini opposition tsena, non. Opposition yo sa ipviri wakati wa hale. Sha tsi leo, wono wandru wasongo hada ya wandru, hada ya peuple, nezo ndrongoo zahao zikiri. Mwana Alwaza, urione namna Mwinyi Baraka yahima fishari, yaonesa kenzi nu kena upetsi ya pvanu na pvo pvanu rawazingara, riwazingara, leo ngoniso ya ukana, wala ndo ndrabo. Kwadjaronesa ndrongoo ukabala wakama waka wandru wa kweli, amwezi mbwana. Waronesa ka wala wandru ko wasukandza warirumiye, warirohore, nezo ndrongoo zahao zikiri. Donc, rielewa rongo msomo uwo, karina uhadalwa tsena. Auka mgara, warambula uko uzingara hindri. Ha tafsiri ya ukana e makandida wala watsanu, kutsina uaminifu nao. Uko izo warambiya, tsi ndo zo wafanya. Wamba zindji, raza voti ze djadja. Warambiya zindji. Zinu zidjiri, wavurudjara, walala wasiuha. Apvo nge rirambuwa ka wala wandru wasukambia wanadamu mnyanya, ndrabo. Ezo watanabahi hindri? Tanabahi ukaya mdru asi ya mini opposition inu tsena, kapvatsi opposition hunu. Kapvatsi opposition. Kapvatsi opposition. Non, non, kapvatsi opposition. Nga wanadamu warohora wandru, ha faida zahao bahi. Ça veut dire, owahuu warumi watiti, no zahao zende. Tafsiri ya ukana kutsina uaminifu tsena, ndana Mwinyi Baraka Said Swalihi, ka ukana ye coordination yahe, hamwe mdji wa Ntsi Moroni, hau. Ah, non, non. Uaminifu kautsi tsena. Tsina uaminifu tsena na mndru wa siasa. Tsisomo zindji, harumwa ze mbwana zinu. Kana mini mndru siasa zila hambiyao. Baze kweli zo korohoni. Jeune dynamique Madawe. E opposition wa hunasa, ngana fikira ngapvi apvaha? Ah, mimi ntsiha mwa siasa tsena, wala ntsu siasa, wakati le wakati siasa apvaha inu, wanu kwasombele na kweli. E siasa leo, wahuu ngwalo watiti, hafadja nafsiya. Donc, siasa, opposition ndo ka wakati wa hali, sisi daba. Kapvatsi opposition apvaha inu. Upande wa Azali Assoumani, ikao wa Komori wamika, wamonisa umwandza, ukana wambeha direct. Ngo amini ye maha mitsanu, ikao ndo yadjende na uhigabili, ukana ngapvadjo, uka ndrongoo zidjo badiliha. Ngaromba Mwenyezi Mungu. Ngo amini. Ngaromba Mwenyezi Mungu. Auka pvanu ramba ukaya, sa Mwenyezi Mungu tama, لا تقنطوا من رحمة الله. Al-ana ende raisi, ngaromba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yambe biswara na ndrongoo ndjema ya basa wentsi. Kana udja uka négatif. Zo ridjo womba. Ngaromba uze ndjema zihundre ntsi. Haizo waona, haizo naona, ngaromba we raisi, eka nge mwema Mwenyezi Mungu amzidishe, eka nge mwi Mwenyezi Mungu yamhauliye, yake mwema. Udjambiwa Komori ndrongoo hindri, hautimize mahadisi yatru sina. Mi ndjo, pvanu he namna rionao, pvanu wanadamu uka uno sawa, uka elewa sawa. Wotsuko waelewao, no watsoelewa, no waelewa mbapvi, no watsoelewa hata. Sha mi ndjo wambia Wakomori ukaya, wasishiye mnyanya wa opposition tsena, ba izo ndrabo kapvatsi opposition hamwe ntsi. Marahaba mendji. Opposition. Marahaba mendji mwana Malwaza, ka ngapvo swala bidi nihuzise na sahau nasuhuzisa, hau risala wadjwandza wibehe renga dakika ndzima, ribaye mahadisi yatru sinao. Mi ho usoni wahe opposition, tsikandza nonese ukaya opposition, inu opposition ya ndrabo, kapvatsi opposition ya mwentsi inu, zinu ndrabo ndjeu, Unu ushi. Unu ushi, unu mnyanya, wanu wandzao wandru wafe, zahao zende. Donc, opposition ya leo inu, eka ngwamba ukweli, ibidi ruwaone watrende, ndawo, ne ze famille zahao, randzi. Watrende wafanye, wasopareni. Allahu Akbar, wakumu ko utsango na eka wono. Wasopareni wende. Ayi, ko kwandza ungwana, ungwana wa, umdo wona. Hayi, e ngwandza wadje wambiye, o Wakomori wende wafuma pareni, wadje waleshe wezi ho mihononi, kana mrenge bayini wezi. Msterehi, zulu ziwo wandzao. Yapvo tselewa ke mana wa wakaushiya, ndapvo watsuka wasopareni, tsi nde namna iyo? Imana mimi namba kaya tsi wakaushiya, tselewa kazi ndrabo, unu mnyanya. Unu mnyanya, ngotsungambiya Wakomori ndrabo. Eze kweli zahao zibaki hamwe ze roho zahao. Wo ndo wadjuwao, isho wandzao, nizo wafanyao, sha ngotso kurambiya mnyanya. Donc, msafara leo. Kapvatsi uaminifu tsena. Non, non, non. Kamwe ngena za ufanya nafanye, kangena pvo henda nende, sha mdru atsamini opposition Komori tsena. Heni mfanya siasa, ye uka janibu mbili, ye usoutenir ze hawaka opposition. Udémissionner mwe siasa? Mi ntsi opposition, mimi ntsina proka opposition. Ntsutsaha opposition, proka opposition ngwano ndrabo. Ntsutsaha ndrongo za opposition, ndrongo za siasa, ntsutsaha. Marahaba mendji, ngaruhushukuriya na hupveshela marahaba, ngarudjo onana wakati wa saa tsena, hwandza mfumi Rabbal Alamin.